Abigail Marie og tækifærið og flautar af. Við skulum sjá mörkin sem að skila blikum þessum sigri. Fyrst var það Hildur Adolfsdóttir sem að skorar af mikilli fagmennsku eftir geggja sendingu frá Öglu Maríu. Ögla María fann Hildi á hárjættun tímapunkti og Hildur skoraði eins og hann aldrei gert nokkuð annað. Annað markið kemur svo hér fyrirgjöf frá Tiffany sem hrekkur út í teg og Taylor Marie Seymour með algjöran neglu til þess að koma blikum í 2-0 og það líður tæpar 2 mínútur á milli þessara marka. Frábær byrjun hjá blikum í þessum leik. Komnar í þægilega 2-0 stöðu strax á 10. mínútu. Staðan 2-0 í hálfleik og síðara hálfleikur var svo nýbyrjaður þegar að blikar settu þriðja markið og sjáum það hér. Tiffany renni boltanum í hlaupið hjá Öglu Maríu sem að lætu vaða og þetta skot endar í netinu. Frábær 3-0.